Niag daim ka sib ntaus tim zoo na cov phooj ywg sawv daws. Peb noj hmo na. Lawv muag lub npe os. Daim ka. Txhob txaj muag mas. Kuv lam ua si xwb. Peb sawv daws, tiam sis hmo no me ntsis tsaus ntuj na. Muaj lawv ob tug hlub thiab na. No yog peb tus yawg hlob, no tuaj nrog peb noj hmo na, tiam sis hmo no mas tho xaw dhau na. Cov phooj ywg sawv daws pom los txhob xav li cas thiab. Hmo no mas tho xaw dhau na. Peb ib co nyob tho xaw xwb. Peb pluas hmo no ces tsis muaj dab tsi li na. Peb haus cov ntim no ces cawv na, peb haus ntim xwb. Peb muaj peb leeg no xwb na. Cas nyiaj li tsis Mời tất cả anh em nhá. No na, tus no yog neeg dab tuag. Tus pem no tus zoo nraug no, tus pem no. Tus no yog tus neeg zoo nraug na. Yes. Ok. Tus no na, tus no yog tus neeg kev deb. Tiam sis mas me ntsis tsaus ntuj na. Cov phooj ywg sawv daws ua si ntev, tsaus ntuj. Yuav poj niam tas tso mus. Tus no yog Hmoob tus hlub na, tiam sis tsaus ntuj kawg nej tsis pom li os phooj ywg. Hmoob tus hlub na. Ob tug no ces muaj khub tas li os. Tom no na, ob khub no yog ib khub, tsis yog ob khub no yog ib khub, khub no yog ib khub. Ob khub no yog ib khub tsis yog, ob tug no yog ib khub. Ob tug no yog ib khub. Ob tug no yog ib khub. Ho hais ib yam puas tais tias ob khub no yog ib khub tsis yog, ob tug no ib khub. Sorry. No ne, wb yog ib khub. Wb yog ib khub. Anh em ơi, bữa cơm thô sơ của mình nhá. Đêm nay quá thô sơ nhá anh em nhá. Thô sơ quá.